bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 19 di mart. Ami ta Ivo Yanez, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, nos lo tin live den studio director di Crisis Management Office señor Rino Hermans pa elabora riba e Early Warning System. Ademas, awe mainta na rotonde di Weg Fontein a tuma lugar e testing di loke ta trata micropavement. Tambe, Facultad di Ley na Universidad di Aruba tabata tin un anochi di informacion encuanto investigacion. Y den internacional, accidente aereo na Roatan, Honduras a cobra bida di 12 persona y laga varios herido. I nos ta inisiá mesora ku nos promé informe. Djaranson mainta, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku Minister Plenipotenciario na Washington, señora Zulema Dabian. Durante e reunion a toka vários tema di interes general di e relashon entre Aruba i Merka, pero tambe pa loke ta trata e trabounan ku señora Dabian ta hasi pa pais Aruba na Embahada di Reino na Washington, DC. Nos Minister Plenipotenciario na Washington, Señora Zulema Dabian, ta na Aruba y nos a reuni pa toca diferente tema di interes general di e relacion di Aruba cu Merca pero tambe pa loke ta trata e trabounan cu e ta haci pa pais Aruba eynan na Embahada di Reino na Washington. Manera ta conoci e relacion entre Aruba cu Merca ta un relacion hopi importante pa nos. Merca ta nos trade partner, e ta e partner mas importante pa loke ta nos turismo, e ta e partner mas importante pa loke ta siguridad den nos region. Pues nos economia ta depende grandemente di Merca. Hopi di nos studiantenan ta bay studia na Merca y e region akinan cu ta region hopi volatil, cu tin hopi desaroyo, cu cu retonan grandi pa nos mantene mas trankil y mas sigur. E mericanonan ta hunga un papel importante y p'esey nos minister plenipotenciario na Washington tin un rol asina asina importante pa pais Aruba en general, pero tambe tin biaha pa casonan individual, manera ultimo cu tawata tin Colegio Nigel Matthew cu tawata na Merca cu un biahe di estudio, tambe nos Hefmin, Señora Zulema Damian ta hunto cu nan y a yuda nan den esey. E ta traha tambe hopi riba purba yega na mas acuerdonan cu universidadnan na Merca pa Arubianonan of nos studiantenan di kinan haya loke nos ta yama e in-state tuition. In-state tuition ta e e placa cu bo tin cu paga pa bo bay scol, e e pa bo registra, pero cu e ora ta conta mescos cu si bo ta ta un ciudadano di Merca cu ta un suma hopi mas abou cu ora ta trata studiantenan cu ta bini exterior. Ya caba tin varios scol, universidad y high school cu nos tin e acuerdonan aki y e e nos minister plenipotenciario ayanan na Washington ta purba di expande esakinan aun mas. Un bon reunion, e ta haciendo un tremendo trabou, mi ta hopi satisfecho di e forma con e ta atende cu e temanan y mi mester bisa cu awo especialmente cu tin cambio di administracion, cambio di gobierno na Merca, e ta esun cu ta trece informacion pa nos y vooral duna nos conseho Kon pa nos anda den e tempu asina, mi por bisa dinámiko, pasobra kos ta kambia kada dia, pa i ke meta pa nos mantené e relashon entre Aruba ku Merka un bon relashon. Algun siman atras DOW a anunsiá ku e kompania ku ta manehá e karetera di Green Corridor a haya un kargashon di micro pavement pa usa riba e karetera menshoná. Awe mainta na Weg Fontein a tuma lugar e promé testing di loke ta trata e tratamento aki. Elisa Chicheng Lake di DOW ta duna di konosé siguientemente riba lokual ta tumando lugar. Di awe mainta nos ta kina na Yara pasobra e kompania di CVC Bituvial ta bezig ta hasi testing pa loke ta e micropaving. Micropaving ta un meskla di polymer modifiká usando mashinnan, usando ekiponan friu, asina ta wòrdu apliká riba e kaminda. E ta wòrdu apliká riba kamindanan ku tin scheur fini òf ku kamindanan ku a pèrdè grip. E proyekto Green Corredor ta bai apliká e micropaving kinan riba ful e proyekto di Green Corredor. I awe nos ta kinan pa hasi e promé testing. Si tur kos bai bon, mañan nos ta kuminsá riba e promé kamindanan na Green Corredor. Nan ta e ta dura mas o ménos diesinku minüt, despues di dos ora outonan por kuminsá pasa riba e kaminda. Manera ora e micropaving wòrdu apliká, e promé kolor ta bruin, despues di diesinku minüt e kaminda ta bira pretu. Facultad di Ley na Universidad di Aruba a organisa un anochi di informacion riba investigacion. Durante e anochi aki, Benedicta Deogracias y Hanna Meijer a presenta e anochi aki e programa di investigacion di Universidad di Aruba. An important aspect of our work is doing research. Now, why would we do research? As you may know, there are many things in society that are constantly changing, right? Think of like these new technologies with AI. Think of facial recognition. This raises all kinds of questions, for example, about privacy rights. But there are also many societal issues like illegal dumping of waste, domestic violence, the rising obesity rates amongst the youth. And these are all problems that one needs to research not only to understand the causes, but also the solutions. And that's why research plays a very important role and aspect within our work, within the UA and within the law faculty. Yeah, and today we specifically present our new research program. And within this research program, we tell a bit about what we want to do regarding research in the upcoming years. And we have a bit of a new approach in that, where we want to include the community and different stakeholders a bit more while we're performing research activities. So by giving this presentation today, we hope to inform everyone, citizens, public officials, civil society organizations, about what we want to do. And we want them to know that they can contact us with any questions they have on legal research, but also they know how to find us when they have a specific research question. And everyone is very welcome to inquire about the possibilities of one of our faculty members actually carrying out specific scientific legal research. The next goal of today for us is also to gather some specific research ideas already. So after the presentations, we will have workshops where people will discuss about different research ideas. So at the end of the night, we really hope to have some research ideas in our hands that we can work on later on. We are focusing on three main key terms or key areas, one could say. The first being fundamental rights, the second one being about good governance and also you might be aware that more recently the issue of colonialism and slavery has come more to the forefront within the community, but also within the kingdom, and this is our third key topic. Televidente, no bay un caminda, mas ora nos bolbe nos tin informacion importante pa e comunidad di Aruba. Señor Rino Hermans ta hunto cu nos den studio pa conta di Early Warning System cu Crisis Management Office a instala rond di nos isla. Nos ta back cu mas di Telenoticia aki rato. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla ta, pa sigui cuida nos cultura, esey ta aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda, sigui cu tradicion, pa siguiente generacion. Hey, hey. aportando. Cultura e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Esaki ta e zonido locual pueblo di Aruba lo ta scuchando den e oranan y e siguiente dianan nos dilanti y ta produci pa e masnan cu ta instala rond di nos isla. Pa cu esey awenochi manera cu bo por ripara televidente nos tin señor Rino Hermans cu ta director di Crisis Management Office. Su presencia awe den Telenoticia ta pa splica nos un poco mas tocante e early warning systemnan aki cu tin rond di nos isla pa por mira Varios poste cu a ser instala. Señor Hermans, feliz anochi, bon bini na Telenoticia, con ta bay? Feliz anochi Ivo, feliz anochi na bo televidentenan. Laga nos cuminsa mesora e video cu nos a cabi wak, e zonido cu nos a cabi scucha, sea sosode ki ora, na unda y kico esaki ta? Esun ei tabata e prome cu nos a zona awe tardi cu tabata weg Cerro Preto. Esei tabata pa motibu di e kontrat ku nos ta bezig ku e, e kontratista tin ku entregá e ocho torennan ta funshonando. Ainda nos ta bezig, ke men awe nochi te ku nuebe ora ainda nos ta tèst esunnan i pa maña mainta nos por aktiv'é durante e training regional. Esaki ta e promé ochonan di dieseis ku Aruba ta bai haya. Oke, awor e tèstnan aki, kua bario ya kaba skucha e zonido einan? Esun di Wegfontein for di Mabon nan a raporta ku nan a skuch'é, esun di Belastingkantoor ku nos a tèst awor e shetor for di Simeon Antonio nan a raporta ku nan a skuch'é ke men e ta bayendo kontra biento dunando nos e resultado ku nos ta aspèkt ku e tin ku hasi. Kuantu kilometer leu nos ta papiando e hendenan lo skucha e sonido aki? E torennan ta spesifiká, nan ta garantisá 2.3 kilometer, pero si nos wak e distansianan ku e bientu ta kargando e zonido ke men ta dunando nos mas di loke ku nos ta aspèkt ke ta bai duna nos. Oke, awor nos a nos a papia di e parti di e testing ku a tuma lugar i by the way televidente tin testing ku ainda awenochi tin ku tuma lugar, bo bisa mi esun di Pizza Hut ainda boso ta bai tèst awenochi? Awenochi i esun di apa ta bai wòrdu getèst awenochi ainda. Ke men tur esnan ku ta biba den bisindario di Pizza Hut por skucha e zonido ei aki rato i esunnan na apa bo di kubi no? Korekto. Aruba Ports Authority den bisindario i banda tambe lo bo bai skucha e zonido aki rato ku e tèstnan tuma lugar. Awor ban papia di pakiko e tèstnan aki di e poste aki, kiko ta e eigenlik e sistema aki i pakiko e ta importante pa Aruba? Korekto, esaki ta un sistema nos a traha riba dje shete aña, e instalashon aki, pero na 2014 na Sendai a bin ku un framework ku a bisa ku tur pais mester kambia di disaster management bai pa na disaster risk reduction i den e disaster risk reduction bo mester por tin un early warning den bo kapasidat pa nan konsiderá ku bo ta bezig ku redusí desaster pa bo pais. Na e momento ei ku esei a bin komo un eksigensia nos a kuminsá bisa oke si nos bin ku e early warning kon Aruba ta bai reakshoná ora ku e alarma a bai on i ora nos a bai stabilisá tur e skolnan, tur e negoshinan, hotelnan bin ku un crisis team bin ku nan plan di evakuashon. Si nan skucha e sirena nan sa kiko pa hasi kuné. Ora nos a yega asina leu e ora nos a haya nos a aserká Union Europeo mirando e capacidad y kico nos haci na Aruba pa financia e proyecto, e no ta un proyecto barata y ora nan a bay di acuerdo mirando cu Aruba ta ta riba e standardnan pa introduci un early warning system. E beneficio Ivo, awor aki den sistema tradicional ta dura nos ongeveer 40 pa 90 minuut pa nan yama rueda di prensa y informa pueblo. Esaki nos ta bay reduci te na 8 minuut si tin. Risiko eminente por kosta bida di hende, infrastruktura òf ekonomia. Ora nos ta papia di risiko iminente, Rino, hopi bia nos ta pensa mesora riba tsunami, orkan, etcetera, pero no ta solamente esei. Tin hopi mas kos ku por wòrdu, e pueblo por wòrdu avisá por medio di e sistema aki. Kiko ta risikonan iminente ku nos por verwagt ku e sirenanan aki lo zona? Nos tin 24 risiko ku CMO ta monitor pa pais Aruba. Si mi por trese un ehèmpel pa e hendenan por kòrda, Daltra tabata un kandela kuminsá diesdos or i dies, pero kuator meteo a yama bisa ku e bientu ta kambia, e ta bai hiba e huma venenoso den e pueblo di Simon Antonio. Forma tradishonal yama polis, sirena ku speaker a evakuá e pueblo di Simeon Antonio. Awendia ku e sistema kinanan nos por evakuá e pueblo atrabes di e sistemanan aki ku ta mas efisiente i hopi mas rápido pa bo por skapa mas hopi bida di hende ku ta posibel. Ya, dus bo por kontrol'é pa kada bario, dus esun di Wegfontein por bo por kontrol'é pa Wegfontein so. Korekto. I e diferente otronan tambe? Tur por ta individual òf tur ocho den e promé fase huntu òf nos por override e sistema i nos por papia ku e pueblo dirèkt. Pasobra por ta ta un risiko ku nos no a premira, pero ta eksistí, nos por papia ku e pueblo dirèkt. Dus ora bo ta papia di override ku ya kaba bosnan tin audionan grabá ku lo bin despues di e sirena. Por ehèmpel un tsunami, e ta bin e sirena, despues ta bin un audio grabá, e ta un tsunami warning, por ehèmpel. Sí, ta bin 30 sekònde ku ta bin e sirena, ta bin un voice ku ta bisa bo ku tin un emergensia eminente ku por kosta bida di hende, ta bin un pousa, anto e ora nos ta bisa kiko ta e emergensia, dor ku un hende tras di stuur di outo i bo inform'é di bia bo no sa kon su reakshon ke men. Nos ta duna nan e espasio pa analisá, oke ta bai bin un notisia ku no ta alentador, pa nan por maneha nan mes den trafiko safe tambe. Ya. Awo, Rino, nos nos ta haya advertencia aki, bo a bisa tin 24. Awo, kiko nos tin ku hasi? Kiko e pueblo tin ku hasi ora nos haya advertencia? Paso, berdad awor aki bo sta den un un plan di educa e pueblo, e zonido, e mas, nos a kai pasa e zonido awor ei, pero boso lo bai bek i sigui informa e pueblo kiko pa hasi? Ban bisa No tsunami, pero ban bisa ku den e kaso ku bo tin ku evakuá, hendenan sa kon pa evakuá, unda nan tin ku bai, etcetera? Esei ta unu, nos a kaba ku e hotelnan, nos a kaba ku skolnan, tin algun skol ku falta ainda, nos a kaba ku algun departamento di gobièrnu ku tin nan crisis team i nan crisis veiligheidsplan, i awor aki ta keda nos pa promové e komunidat mes, kada hogar Tin su veiligheidsplan di su famia pa ora e sirena zona bo sa kiko pa hasi y esey nos ta haciende a traves of subi e website di cmoaruba dot com bo ta haya documento pa yena pero nos ta sigui acerca pueblo pa yuda hende pasobra e idea ta pa e ta efectivo cu no solamente ke ta zona pero pa evacua y salba mas tanto bida di hende ke nos ta keda disponibel pa yuda y mientras tanto cu prensa t'ey pa promove esaki pa nos no ta un pais solamente happy pero nos ta un safe safe part. Awor Rino, den e ultimo cinco añanan aki cu bo ta corda cu bo ta na cabes di e office di bo oficina, Si e sistema aki tabata funshoná kaba, kuantu biaha nos la us'é kaba? Oke kisas mi ta bai pone bo bai bèk den tempu di tur lokual ka pasa, pero mi ta kere ku bo mester por tin mas o ménos un idea, sinku añanan tras aki, kuantu biaha nos la usa e sistema aki kaba i pa kua aktividat? Bo a mensioná un ta esun di Daltra, pero kua mas, por Nos ehèmpel? ta tin e tres warningnan, un warning di horkan ku i dos watch. Nos ta tin esun di dos siman pasá di Jamaica earthquake, ke na sierto momento. Ke esun di Jamaica e ora lo bosonan la us'é pa bisa e hendenan no pániko. No pániko, no tin tsunami ku ta bin aserka Aruba, siendo ku bo por a wak el a dura kasi tres pa kuater ora e konvulshon ku ta tin riba social media. Si esaki ta tin lo a trese rus ku Aruba ta pafó di e peliger. Nos ta tin e warning ku Boneiru pone prome, despues Kòrsou, despues Aruba. Nos ta tin par di event mas ku no solamente nos ta bay usa e speaker, pero nos por usa e app tambe ku ta bin kuné, e No No. Pasobra e sistema aki nos mester a kumpli ku inclusion, ke men hende ku ta sordo mester por hay'el pa lesa tambe i dor esei e app a bin ta kompañ'é. Ke men Union Europeo ta difisil pa e finansiá un proyekto, nos ta kumpli ku tur nan reglanan i nos sea modo pasa e screening i awe nos por. Beneficiá di e promé fase di e early warning. Mi sa di sierto sistemanan asina na otro pais ku un biaha pa luna mi ke sa e sistema ta zona. Mi sa si bo sa di esei tambe. Esei ta bai ta e kaso tambe? No, esaki negativo. Nos a eliminá esei pasobra ki ta pasa nos ta nos tin e konosimentu òf konosimentu nos tin e preokupashon si bo ta bai tèst un biaha pa luna e pueblo ta bai kuminsá bira sordo pa e sirena di tèst. Ke men e siguiente e dianan aki nos ta test i nos ta train kuné, despues di esei no ta zona mas. E siguiente bia ku bo skucha e zona ta real real deal tin. Ke men kuminsá tuma akshon. Ke men pa nos kustumá e pueblo ki ora e zona ta pasó ta kos serio tin ku ta pasando. Kuantu tin na Aruba awor aki instalá i kuantu falta pa instalá? Awor aki nos tin ocho, seis na e sekshon pabou ku Tabata un parti di Union Europeo ku mayoria aktividat di Aruba ta tuma lugá na Zuidwest, ku ta di apa pa Westpunt òf California House. I dos nos a pone na parti pariba ku ta Wegfontein ku Mabon. Pa e parti pariba tambe hay informashon huntu ku e parti pabou di Aruba. E siguiente fase ta otro ocho di cual un ta destina pa Parke Nacional, door cu si bin un tsunami durante e dia y tur hende ta na e costa norte nan, nos tin cu salba nan tambe. Ke men e siguiente ocho ora nos ta un dje paisnan cu ta 100% condom di early warning system. Ya. Kiko esaki ta significa pa e turistanan cu ta bin Aruba? E tin un added value tambe pa nan? Sigur cu si. Awor aki e app Ta bai tin un QR code na airport y na waf, ora nan bin nan tin cu di scanne y nan ta bai haya. Si tin un alerta pa Aruba, nan tambe ta haya sin cu tin cu puntra unda di unda nan ta haya informacion of emergencia. Ke men download e app bo ta haya e pareu cune pasobra e ta zona pareu cu e sirena. Ke men e tin un added value pa aki par di tempo bo ta bai wak binti 27 tur pais mester tin un early warning system, pero Aruba ta canando caba dilanti, anto Cierto momento e turista tambe ta busca su su seguridad y esaki ta un un di nan. Ya. Awo mañan tin un training grandi ta bay tuma lugar aki na Aruba. Ban papia un tiki di esaki, Rino. Kico ta bay tuma lugar mañan? A comprende tambe bos tin mane un apertura chikito, mane un ceremonia chikito tambe mañan mainta. Pero despues di esey tin e training. Corecto. Ki ora e training ta y kico nos por verwacht? P'e ultimo dies añanan nos ta train cu UNESCO cu ta test i evaluá e preparashon di tsunami pa region karibense. Nos tin un averahe di 33.000 hende ta wòrdu ta praktiká òf train ku nos, di kual turista tambe ta wòrdu evakuá for e lamá, hotèlnan ta evakuá bai haltu. Mañana nos tin hospital ku eksepshon di operasiekamer tambe ta bai train nan evakuasieplan ku ke pashèntnan. Nos tin e skolnan. Sei ku men ku mañan hospital ta saka real pashènt pa. Bai pisonan mas mas na halto ke men tin ku tèst kuantu e ta dura, kuantu kapasidat nan tin. Ke men e ta un un training pisá pa tur hende pero e ta un momento tambe pa evaluá kiko bo tin ku adaptá. Aña pasá nos tabata tin skolnan ku a evakuá di kuater aña te ku diesocho, kana dos kilometer pa yega na nan meeting point. Kiko esaki ta? E ta dunando un señal na e mayornan ku ta sinta Na pie trabou ku ey si algu pasa mi skol tin un veiligheidsplan e jefrouw of e meneernan por deal ku e situashon i mi yu ta safe. Esei ta e core ku nos ke logra ku tur hende ta safe. Mañan skolnan tambe ta evakuá? Mayoria skol? Si, SCOA a konfirmá 49 skol di dje ta bai evakuá. Ke nos ta papiando di un par di mil di hende. Mil mucha. Si, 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 si. Ke men esaki ta bai ta e real deal mañan. Ke men momento ku nan skucha sirena. Di biaha e proseso ta kuminsá. Sí, pasobra bo tin 42 minüt pa un tsunami pa pa evakuá, bai bai mas aden òf bai mas haltu. Ke men nan tin 42 minüt pa make it happen, siendo ku ántes e ta dura nos 28 minüt pa nos aktivá. Ke men ke early warning system, mene ke wòrdu konfirmá, e ta sali bai afó, nos ta evakuá. Dus mañan tur ocho mas ta bai sende pareu e sirena i despues e mensahe. E mensahe. Si no tin un glitch tékniko. Klaro, klaro. En principio esey ta e intencion, ma ainda nos ta ricibi e proyecto oficial door di Minister President cu ta e opperbevelhebber tambe y djena nan Aruba ta on. Ok, scolnan, bo a bisa mi, hospital, hotelnan, turistanan ta worde saca for di lama. For di lama, hiba nan ballroom, caminda cu mester cater nan pa wak e evaluatie. Minister tambe ta evacuá tur aña. Ke men pasobra nan si ta. Nan ta serka i nan glas. Ke men sierto momento e ta dunando e resultado ku nos ke wak i nos ta hayando mas partisipashon di mas skol ku no tin un veiligheidsplan, pero si ke train wak kon nan ta prepará pa djei traha nan veiligheidsplan. Tur veiligheidsplan mester wòrdu sertifiká serka CMO i bo mester bai bintikuater ora di lès pa bo wòrdu sertifiká. Ke manera no ta Oh, no ta asina zomaar. No, e crisis team tin ku wòrdu sertifiká pa motibu ku nan ta bira nos tweede, derde lijn si e crisis team nashonal no t'ei. Un meneer di skol por tuma over pasobra e sa e trabou i kon pa dirigí. Awor, tin hopi hende na kas ku ta bisa, okey, pero ami ta den, mi ta den e risicogebied di un tsunami. Kon bo por sa si bo ta den un risicogebied I kon leu bo mester bai, por ehèmpel, mi ta imaginá nos akinan na Telaruba tin la makinan serka ke nos ta den risiko covid, si nos skucha mañan por ehèmpel, si ta den anochi, nos skucha sirena, nos tin ku evakuá, to? Sí, bai ariba, bai ròntòn di ponton i un pos chikito i bai bai aden. Dus bo tin ku buska pa bai mas leu di laman. Kon leu? Dos kilometer for di kosta. Dos kilometer for di kosta. Aruba ta safe. Oké. Ke men dos kilometer, Nos ta bay aplica awor aki Ivo pa Tsunami Ready Island. E ora bo ta bay haya precies e bordjenan cu ta bisa bo Tsunami Zone of Tsunami Safe. Ke men UNESCO ta bin certifica nos. Nos a yega asina leu. Tambe a dura djesun aña pa nos por a Bin a remarke pa sertifiká e Aruba komo un tsunami safe island. Nos ta kai den e region di tsunami? Sigur ku si. Sigur ku si. Si, ke men. Binti diesshete ta tin un temblor di Honduras ku a krea un tsunami. El a yega 30 centimeter Aruba, pero el a duna bo indikashon tambe si e temblor ta un tiki mas on deep i mas poderoso, lo nos lo haya dos tres meter di ola. I ta energy golf ku lo a hasi hopi daño. Ke men e pensamentu ku nos ta safe, segun mi nos tin ku stap af di dje, anto kuminsá prepará pa deal pasobra climate change ta bai bin ku su konsekuensia, nos no sa kiko ta su impakto. Ke men nos tin ku train af prepará pa tur e impaktonan ku por eksistí. Nos no kier pa e masnan aki wòrdu usá, pero nan t'ei pa un motibu, pasobra ku bosnan a bisa boso ke protehá bida, pero infrastruktura, den ki forma Esun bida ya nos a comprende pa splica di dje, pero den ki forma por proteha e infrastructura e ori? Si bo coge awor aki, Ivo, ta dura ongeveer cuarenta pa noventa minuut cu e comerciante cu tin e deposito di cuminda pa subsidia Aruba. Si haya ocho minuut ainda e por prepara su lugarnan scapa tur loke por scapa. Ke men siendo cu ke nos ta gana y despues di un impacto nos tin cuminda bek pa subsidia pasobra nos ta keda un isla. Bo sa kon bo waf òf bo airport ta bai keda. Ke men sierto momento esei ta e infrastruktura i un pais ku keda muchu hopi den un modo di operandi di desaster e ta bai tin impakto sikológiko ke men salud mental ta bai impaktá. Ke men mas lihé nos sali for di un desaster mas mihó pa Tur ciudadano y sigur su yu pa e salud mental. Awor ki a bin na mi mente, Rino, temporada di Covid, si nos tabata tin e masnan aki funcionando, bosnan lo us'é na mas ku un ocasion sigur mi. Sigur ku si, ke men el a hasi falta e momento, pero dor ku e masnan aki ta custom made pa Aruba, el a dura bin 32 luna pa nan a produci nan, ke men no ta un koko bo por pick up for di shelf. Nan a midi e biento, nan a bin Aruba midi biento, wak ki sorto di speaker, ki sorto di array nan ta bai usa pa nan por meet e 2.3 kilometer ku ta e eksigensia di EU, ku kada toren tin ku mite. Ok. Ya ku bo palabra final, mi tabata kier tòg pa nos master control pasa e video un biaha mas pa nos televidentenan por skucha e zonido ku kisas a kira esun di Pizza Hut, bo a bisa mi nuebor, no? Mas o menos. Apa, Pizza Hut ta bai on awo. Pizza Hut ta bai on awo, ke men hendenan ku ta biba den besindario ei bo por bai skuch'é i apa tambe ta ongeveer nuebor. Ke men nos ta bai pasa e video un biaha mas televidente, esaki ta tur lokual ku nos a papia un rato pasá, esaki ta e sirena ku lo bo skucha den bo bario, pero despues di sirena, un par di sekondo despues, bo ta bai haña un mensahe tambe. Tin mensahenan grabá i òf mensahenan ku direktamente ofisina di señor Hermans por dirigí na bo persona ku ta forma parti di e komunidat di Aruba. Ata ki e sirena. sirena ei bo ta skuch'é basta leu for di unda ke ta sali. Nos ta kontento ku Wegfontein pa Mabon, e intencion no tabata pa el a yega Mabon, pasobra nos tin un pa Mabon, pero ya ke el a yega te enan nos ta hopi mas satisfecho ku e reach ku nos ta yegando, nos ta reach hopi mas hende awor aki ke e resultado aki. Rino, mi kier a duna bo e oportunidad a traves di Telenoticia pa bo dirigi bo mes na e pueblo di Aruba cu algun mensahe, cu algun informacion, si ainda tin tin kico e pueblo por spera den e dianan binidero. Korekto Ivo, nos ta hasiendo nos parti pa informá i komuniká ku e komunidat pa nan ta protegí. Esaki ta un sistema ku ta bin añadí na e sistema tradishonal, ke men sigui bo medionan di komunikashon normal tambe. Esaki ta gewoon bin daarbij. Anos a hasi nos parti, abo tin ku hasi bo parti pa bo famia, traha bo plan di emergensia, den kaso di emergensia kiko bo ta bai hasi, na unda bo ta bai enkontrá otro bèk. E ora nos tur ta biba happy and safe ariba Aruba. Rino, mi kier a gradisí bo pero alabes felisitá bo pa e tremendo trabou ku bo ta hasi ku i bo team naturalmente aya na CMO pasobra ku Aruba mester ta orguyoso ku rònt di nos akinan nos ta un di e promé paisnan ku tin e sistema aki i ku pronto nos ta 100% kubrí tambe. Korekto, Ivo. Nos ta bai bira e promé pais na mundu si ku ta 100% kubrí. Ya, nos ta un isla. Ya, ya. Pero 100% ta 100%. Ke men esei ta e intenshon. Promé pais na mundu? Mundu, pasobra e otronan ta yega 40%, 50%, pasobra nan. Wow. Ke men nos nos un isla mi ta hasi uso di e benefisio komo marketing tool ku 100% early warning ready. Inkreibel. Pabia p'esei Rino, nos ta keda pendiente pa kualke otro detaye i informashonnan. Danki na abo Ivo, danki na bo televidentenan. I televidente mas aki rato nos a prepara un recap di varios actividad cu nos a bishita ayera riba nos Dia Nacional, Dia di Himno y Bandera. No bay un caminda, Telenoticia ta continua aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Na Aruba no ta come pisca fresco cu pan bati Cu awa di tanki Lenderis un soki bon aki Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pan bati Cu awa di tanki Lenderis un soki bon asi. Stoma ta gruña caba. Ya e stoma ta ronca. Ronca. Djaranson 19 di mart Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Husticia Rocco Chong a reuni cu Consul General di Merca pa Aruba, señor Ramon Nigron, cu ta situa na Corsou. Prome Minister ta splica cu Merca ta e pais cu Aruba tin e relacion mas importante pa loke ta trata nos desaroyo economico, nos turismo, pero tambe pa seguridad. Awe nos a risibí Kònsul General di Merka ku ta situá pa Aruba tambe na Kòrsou. Huntu ku Minister di Hustisia nos a reuní riba diferente punto di nan parti i di nos parti. Merka ta keda e pais ku kual nos tin e relashonnan mas mas importante. Pa loke ta trata nos desaroyo economico, nos turismo, pero tambe pa siguridad. Y p'esey ta hopi importante pa mantene e relacion aki bon. Mi ta aprecia cu e consul a bin pa nos celebracion di Dia di Himno y Bandera. E tabata tey tambe na un recepcion cu mi a duna na honor di tur e consulnan dia diesshete di maart y awe nos a trata diferente tema. E tema principal ta e tema di migracion cu pa Merca ta un tema delicado y anos na Aruba ta bibe den carni propio. Nos ta asina cerca di Venezuela, riba un dia cla nos ta wak Venezuela y e impacto di migracion di Venezuela akinan na Aruba ta algo cu semper hunto cu Merca nos a keda papia over di dje pa weta con nos por hacié mas mihor cu ta posibel. E situacion na Venezuela ta keda un situacion delicado y Merca ta wak esey tambe y a pidi nos atencion pa esey. Aparte di esei nos a papia tambe di oportunidatnan ekonómiko, oportunidatnan riba e tereno di enseñansa i tambe riba e tereno di siguridat i esei manera si hustisia laborá mas riba dje. Aruba ta un partner importante pa Merka den mantené e region aki sigur. Aruba ta interseptá hopi, bo por bisa droga, arma i otro kosnan ku ta wòrdu transportá ilegalmente den e awanan rònt di nos i esei ta algu ku ta yuda mantené e region aki mas safe. pero tambe ta evitá ku nan ta drenta por ehèmpel Merka. I p'esei nos tin un relashon hopi estrecho riba e tereno di siguridat entre Aruba ku Merka tambe i esei tambe nos a deliberá mas riba dje. Na fin di dia e tabata ta un bon reunion, nos relashon ku e konsulado tabata ta unu hopi bon. Nan a gradisí mi tambe pa e shete aña i mei aki di bon koperashon di semper ta e ora ku nan tabata tin mester di tuma na serio lokual ku E administracion, e gobierno mericano ta pidi atencion p'e y mi tambe agradeci nan pa e cooperacion duna den e tempo aki. Y nos a papia tambe con lo por sigui traha riba mantene e lasonan entre Aruba cu Merca na un bon forma, asina traha den beneficio di pais Aruba. Den un entrevista cu Gregory van Vat di 297 Farm ta elabora riba e proyecto cu a inicia desde 2017 caminda ta usa e sistema di hydroponics pa cosecha mas di 24,000 lechuga. Un un proyekto ku e pais Israel sa di usa mirando ku nan tambe ta konfrontá ku e situashon di plantashon. Señor Gregory di 297 Farm ta elaborá mas riba e proyekto aki i tambe ta invitá e pueblo di Aruba pa pasa bishitá nan plantashon na Sabaneta. Wel, eigenlijk 297 Farm a kuminsá na aña binti diesshete. Nos a kuminsá den un container, pero despues di Covid e demanda a bira asina grandi ku nos mester a disidí kon pa produsí hopi mas. E e tecnologia bo ta wak mi tras ta un tecnologia cu a bin di Israel y nos ta usa e sistema di hydroponics. Esey ke men cu nos no ta usa tera per se, pero ta gusta hinca den awa. Y ki den nan, den e cas aki nan bo tin mas o menos 24,000 cabes di lechuga y basicamente ta tur siman tin un produccion. Di ki tipo di lechuga nos ta papiando? Wel, es una mas comun ki nan ta Batavia, cual ta e lechuga mas comun pa Aruba. Y pero bo tin lechuganan coló, bo tin diferente otronan cu nos conoce door di importacion di otro paisnan. Sí, nos a cuminsa cu lechuga pasobra esey ta esun cu ta haci economic sense pa cuminsa, pero ya caba nos ta bezig pa un otro greenhouse pa purba otro tipo di vegetal. Bueno, nos a cuminsa di aña binti 23 caba cu e tur djasabra nos tin un farmers market. Y no ta solamente pa e parti lechuga, pero tur hende cu ta den bario of cu ta desea di bende nan producto local por bin kina nan gratuitamente y ta comunica cu e poblacion di Aruba. Nos ta bende, berdad, manera awor a splica, bo ta bisa mi cual lechuga bo kier, nos ta saque, nos ta duna bo den bo man y e ta cinco florin pa cabes. Actualmente nos no ta usando dje hopi awa, pasobra e tecnologia cu nos ta usa ta bin di un pais cu sa e problematico di awa. Dus pa nos awa no ta e problema mas grandi, pero electricidad si ta halto. Mirando cu boso ta friando e awa tambe? Nos ta fria e awa y tambe bo tin e pumpnan cu tin cu core 24 ora pa dia. Sigur, nos tin un par di tempo caba ta evaluando e parti solar, Pero mi ta kere un de problematico te ainda nos tin ta e parti di huurgrond cu no ta laga bo bou. Dus si bo ta pone un solar park pa pa bo por genera energia toch bo mester tin un bouwvergunning. Dus pero esey ta algo cu ya caba nos a cuminsa atende cu nele. Pa e otro berduranan cu boso a cuminsa cu ne pa ki tempo esaki ta bay tuma lugar? Wel, nos kier ta kla ku e produkshon pa fin di sèptèmber, òktober, pa e promé produkshon di djele. Pero e momen sa e no ta kana tur ora manera bo ta deseá. Bosan ta bindiendo aktualmente en pehernan ku ta biniendo kinan tambe so òf sa ta biniendo ku supermerkadonan tambe? Di djaluna pa djabièrnè nos ta deliver na supermerkado, kual ta e core di nos negoshi. Y nos tin un par di hotel y restaurant. Y tur djasabra e localnan cu ta den bario of esunnan cu ta desea di algo fresco por yega kinanan gratuitamente y y wak e variacion cu nos por produci. Si tin un persona ta wak e programa awor aki y nan ke localisa bosan, tin un manera cu nan por localisa bosan facilmente? Esun manera mas facil ta via Facebook, pero si no bo por yama 735 0095 y esey bo ta haya e sales staff cu por yuda bo. Y na unda bosan ta situa? Awor ki nos ta na Savaneta, esei ta nos lokalisashon ku bo paña nos tur dia. Dia Internashonal di Rion ta wòrdu rekordá tur aña riba e di dos djaweps di e luna di mart. Riba e dia aki, organisashon i fundashonnan ta dediká e dia pa konsientisá tokante e reunionnan komo tambe kon esaki por impaktá nos bida. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splika nos mas tokante kon importante ta pa bebe awa i kuida bo rionnan. Dia Mundial di Riñon ta un inisiativa mundial tokante e importansia di riñonnan i kon esaki por impaktá nos bida. Segun Miluska Sneek di Fundashon Kidneys 297 a komentá ku e malesa di riñon ta un silent killer. E ta un silent killer, ta pone ku bo ta keda kere ku bo tin tempu. Anto bra caminda cu ora cu bo haña bo sintomanan e por tin bo ta den un stage alarmante. Anto esey ta pone cu e persona ta keda warda bisa ah no e ta haci un cambio un rato, e ta mira e cambionan, resultadonan positivo, anto un bes mas ta bolbe cay den e habitonan di antes. Malesa cronico di riñon ta bin ora cu por ehempel ya bo ta sufri di sucu, presion halto, si bo tin obesidad. Dus esey ta tur e malesa croniconan cu lo por leid Ku ta daña e órgano riñon, anto ta pone ku bo ta bira malu, no? Pa bo por tin bo riñonnan saludabel, ta nesesario pa bebe sufisiente awa. Miluska Sneek di Fundashon Kidneys 297 ta splika mas kon e populashon di Aruba no gusta bebe awa. Populashon no ke bebe awa. E ta algu ku a kambia dor ku tin hopi, pero hopi otro tipo di. Bebidanan, anto esei ta pone ku dor ku bo tin eskohensia na otro kos bo ta laga e awa un banda. Nos hende grandinan ántes ta bebe warapa, dus bo ta haña bo te awa ke tamarein, e awa ke lamunchi, kual tabata hopi mas saludabel i awor kinan bo tin otro tipo di bebidanan ku ta pone ku por ta tin ekseso den suku, anto bra e no ta alimentá bo nada. Ta importante pa keda konsientisá pueblo di Aruba tokante e importansia di bebe awa i kuida bo riñonnan. Nos ta parti awe i purba di konsientisá. Nos tin diferente foyeto, bukinan ku nos ta parti na skolnan, parti e awa grátis i keda indiká esaki ku un kambio chikito kual ta bebe bo awa. E ta algu ku tin ku keda di bo mes. Mi por bisa bo mil biaha pero e tin ku ta algu ku bo mes tin ku hasi. Ami personalmente i Ketis 297 ta haña ku tin sufisiente informashon. Atrobe mi ta kere si ku tin ku sigui pone mas den e parti di konsientisá i keda rekordá e personanan unda nan por haña informashon, unda nan por akudí, unda nan por aserká, por ta dòkter di kas òf un spesialista ku kualkier pregunta. Esei si mi ta kere ku ta un tiki mas beperkt, pero si mi ta keda kere ku si nos tur hunto konhuntamente purba buska un forma di keda konsientisá, no un biaha pa aña so, pero sino durante di e ful e aña, ku mediasnan, social plataforma sosial tambe, mi ta kere ku nos lo por logra mas. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I manera tur aña, diesocho di mart, Aruba ta sali den grandi selebrá nos Dia Nashonal, Dia di Himno i Bandera. Inisiando ku e akto protokolario riba Plaza Betico Croes i despues diferente aktividat rònt di nos isla. Cornel Djaun a bishita vários aktividat rònt di nos isla i a kapta e siguiente imágennan pa nos. Nos a organisa e tabata dos dia evento, nos a organisa hunto cu Fundacion Chico Hans, nan a haci ayera dia diesshete deporte, nos bo ta tin volleyball, nos a tin basketball, nos a tin wega di domino, ta tin karaoke pa ni por, dus tabata full un nochi hopi great. I awe nos a dediká na diesocho di mart ku ta lokual ku nos ta manera bo ta wak tur e kumindanan krioyo hopi di nan a sold out kaba. Poi diesun ora nos a kuminsá, dies ora i media hende ta ta aki den. Dus e ora ei nos a tin comida crioyo bar bon gestock. Aki rato nos ta bai tin e bailenan, dus di Soul African Dancers, nos ta bai tin e banda tipico di tradicion musical, pa despues nos tin baile folklorico, anto nos ta kai cabe meanochi cu e banda Avanti. Awe nos tine Bo bisa un air show anto gewoon pa fun pasobra ya e buladónan ta gusta e style asina mas e ta mas trankil. Awe nos tin nos tin warbirds, nos tin jet, nos tin trainers y nos tin fun flies. Mi tin 24 avion registra cu lo mester a bula awe anto ya nos a cuminsa dies or y nos ta bay caba seis or. Despues di dia djawe ta bai tin mas dia ku boso lo por bula òf boso tin mas dia ku ta bini pa bula pa e avionnan? Anos ta bula tur djadomingo, nos ta bula kinan di tres or pa shete or bo por bisa. Dus anto ya si tin un dia di fiesta, si tin sufisiente buladó nos lo organisá algu atrobe. Despues di dia djawe kon pa un hende ke lokalisá boso pa e por drenta den e evento di e gruponan pa bula avion? Ami ta kere e manera mas fácil i mas efectivo ta pa nan bin kinan na veld, anto e ora nan ta topa ku nos, anto nos por regel, osea nos ta regel tur kos, nos tin inschrijfformulier tur kos. Bon, na promé lugar mi ta bisto hende papia den awe por dia tambe, dia di himno di bandera, i aki nan a sentro di bario Playa Pabou manera ku haña un éxito total. Nos a kuminsá banda di dia desorden ei, e kushina ta bon surtí i nos tin diferente gruponan ku ya a baila i toka kaba, pero nos ta kontinuá ku e aktividat aki i mi ta kere te banda di seis ora ei nos ta kaba. Nos tabatin diferente grupo di baile, tabatin Energy Dancers, falta e grupo di baile di Playa Pabou i tin dos diferente grupo mas pa baile tambe. Awoki tambe tin riba podium nos tin Stephanie Kwan. Y asina nos a sigui cu nos programa tambe y pa mi awe ta un gran dia, awe mi ta kere cu esaki ta mi 25 aña caba cu mi ta organisa e actividad aki na Centro di Bario Playa Pabao y mi tin cu bisa solamente e temporada di covid no tabatin actividad pero por rest tur e añanan actividad na Centro di Bario Playa Pabao y mi no mester keha pasobra tur e añanan Mi haña bon koperashon, bon koperashon di direktiva, bon koperashon di bario i di tur hende di Aruba, mi tin ku bisa. Sende bario Pueblo ta konosí bon pa e kompetensia di fli. Boso ta preparando pa esaki tambe? Sí, sí, sigur sigur nos ta sigui, nos por kontinuá ku nos justamente fli tambe ta un aktividat ku nos ta organisá basta aña. E aña aki ta bai tuma lugá 25, 26 i 27 di aprel. Dia 25 nos ta bai tin ya awor ta bira poco poco e tradicional tambe e Trinan di Luz tambe cu ta bai tin dia 25. Y ben djaki tambe mi ke bisa e esnan cu ta traha fli cuminsa prepara boso fli pasobra na centro di bario Playa Pabao no ta bai tin justamente di fli. Aki den 5 edicion di Copa Himno y Bandera. Tur aña nos ta invita team di pafó. E aña aki nos tin e team di Merca ku e team di Sint Maarten ku ta bin partisipá den torneo. Nos ta purba di e aña aki nos hasi kuarenta ku sinkuenta aña bai ariba. Di ki dia el a kuminsá? Kuantu wega ta bai tin? El a kuminsá dia diesinku, djasabra dia diesinku nos a kuminsá ku weganan, nan bai basta bon. Djadomingo dia dieseis tambe i awe ta final. Awor aki bo ta wak nos tin e final di 50. E team di Sunrise Stingers di pariba kontra e team di Leftovers tambe di pariba di Aruba. I tambe mas lat nos tin 40 e team di di Merka kontra e team di Aruba Kibaima. Bo ta satisfecho ku e torneo bai aña aki i bo ta pa otro aña bo ta ser mas grandi? Si, hopi hopi satisfecho. E manera bo por wak basta hende na na vèlt. I sigur sigur ku salud i poder di Dios nos ta bai pa di seis edishon ku tur kos bai bon. Manera ta e kustumber kaba pa e ultimo 20 aña, tur 18 mart nos ta tene un eksposishon relashoná ku historia di Aruba. E aña aki Nos a skohe mirando ku ta 80 aña ku guera a terminá pa i pa nos por a pone algu di e Segunda Guera Mundial kon Aruba a bib'é. No mas bib'é den sentido di ehèmpelnan, pero pa purba tambe di laga hende sinti e tenshon ku e rubiano e tempu ei a biba den djele. Asina nos a hasi tambe ku nos tin un par di sketchnan ku a tuma lugá durante dia. na unda ku nos artistanan lokal a purba di ensayá e tenshon ku a biba e tempu ei bou nos pueblo. Nos sa ku awendia e mundu ta pasando den momentonan poko difikultoso, den sentido ku tin algun tenshon. Nos no ta pidi ku e yega dje leu, pero tòg nos ta ke pa e pueblo di Aruba sinti ku kon e rubiano di ochenta i piko aña pasá a sinti na momento ku Aruba wòrdu ataká dor di e alemannan pa e submarino. I asina nos a pone diferente stashonnan pa nos mustra e tenshon. Un otro ku nos a pone tambe ta di Boy Ecury, partikularmente pa e famia ku pa añas despues ku guera a terminá tabata en buska di nan yu ku nan no a tende nada di dje, pa despues di dos tres aña nan bin tende ku e yu a wòrdu asisená na Hulanda dor di e alemannan. I esei nos a purba di pone tambe akinan atraves di e kartanan, entre otro di Boy mes ku el a skibi na último momento pa su famianan. I esei nos a purba di mustra awe. I e eksposishon en prinsipio ta keda habrí pa basta tempu. E men despues tur hende por bole bin òf esunnan ku no haya chèns di wak por bishitá nos di nobo i wak den tur trankilidat. Awe mi a ripará tambe ku san tin un piano di setenta aña ku nan a renová den archivo. Sí, ta asina aki ku nèt un dia promé ku di Betico nos a haya e piano aki regalo for di Radio Kelboom, spesialmente di Emil Kelboom. Anto el a duna nos e, pero el a bin tòg den un estado despues di tantu aña ku e tabata pará den kalor ku e mester a haya su renobashon. I danki entre otro na Unoca ku den un siman i un par di siman nos amigo Victor Camacho a logra pone e piano zona bek praktikamente den su sentido original. I kiko ta importante di e piano aki pasobra na aña 54 riba e piano aki e himno di Aruba, e tempu djis yama Aruba Dushi Tera, e prome dos kupletnan a wòrdu grabá ku Padu na e piano i De Trupialen komo koro. Anto pa nos ya e ta un piesa históriko i el a wòrdu regalá no na archivo pero na pueblo di Aruba. Anto nos danki tambe na na famia Kelboom pa e gesto bunita aki. Ado a usa e piano aki pa nan graba den e studio di Emil Kelboom e himno di Aruba. Dus esaki ta e piano ku ta zona di e himno original grabá setenta setenta aña pasá. No, setenta aña pasá e si korekto. E despues e e aña aki konsemente aña e Archivo Nacional a haya un un obsekio di Emil Kelboom, pero e piano ke a keda hopi aña sin haya ningun servisio. Dus el a keda den un un ruimte, den un studio, un tiki calor. Dus ora el a bin kinan a mester a wòrdu hopi lo mester a wòrdu drechá optimalmente pa e por zona manera ke ta zona awor aki bèk. Dus tur e bo mester un piano ta bastante kompliká pa ahust'é presisamente manera ke ta bin di fábrika. Pa mi esaki ta ya mi a sinti mi ègt kontento kon e resultado keda, esei ta sigur si. E televidente aki rato den internacional despues di nuebe luna den espacio, astronautanan di NASA Butch Wilmore y Suni Williams ta bek na mundo. Nos ta bek aki rato. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Y den nos segmento internacional, accidente aereo na Roatán ta laga 12 morto y varios herido, como tambe autoridadnan di Honduras a confirma cu e cantante hondureño Aurelio Martinez Suazo ta un di e persona cu a fayece den e accidente aereo aki. Ademas, despues di nuebe luna den espacio, astronautanan di NASA Butch Wilmore y Suni Williams stay back cu nos y despues di algun siman cu ceasefire, Israel a cuminsa bombardia Gaza bek. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. There wasn't an inch of free space in the common room, people standing shoulder to shoulder in the Needham restaurant, watching history unfold. The hometown girl, Suni Williams, back on Earth after that 8-day trip turned into a 9-month mission. The drinks were flowing. A life-sized Williams cutout was perfect for taking pictures. But the impact of this moment on young girls, it's as if Suni was writing her legacy on those watching eyes. We all kind of feel relieved that she's safe, and we're so excited to see her again. It's so cool that she's a part of our town and everybody knows her across the entire country, and I'm so proud to have gone to her school. Sisters Jaya and Priya Butler both attended the elementary school in Suni's name. Relics of missions past line the hallways, the inspiration on full display. I think it's really great for kids to see that someone who grew up in this community, graduated from Needham Public Schools, can go on to become someone so successful. Just to show support and that we're happy for a safe return. Even members of Williams' graduating class of 1983 turned out, describing her as funny, smart, and athletic. The work of one woman impacting generations. It is so exciting, and we're so proud to have a classmate that is so successful and did something so amazing. At our school, we're all really proud of her, and we're just happy that she's back so she can visit us again. Se preparaba para despedir otro vuelo sin saber qué. Minutos después, el Mar Caribe sería testigo de una de las tragedias más dolorosas de la historia del país. La aeronave de la línea Lanza, con 17 personas a bordo, despegó de la pista del aeropuerto Juan Manuel Gálvez. Sin embargo, testigos relataron que minutos después la aeronave se desplomó en el mar y con ella se hundieron vidas, sueños y familias enteras. 12 personas murieron, 5 fueron los sobrevivientes a la catástrofe. Tras esas cifras hay nombres y sobre todo historias. Entre las víctimas se encontraba Aurelio Martínez, uno de los rostros de la música garífuna más reconocidos. La tragedia se ensañó con una familia entera. Carlos Mejía, Alba Rosa Acosta y sus 2 hijas, Rosemary Nicole de 14 años de edad y Carla Abigail Acosta de 11 años. El viaje que fue planificado para hacer un descanso en familia y disfrutar de un paisaje ameno terminó siendo su último día juntos. Las malas noticias son las primeras en llegar. Anaís Mejía, hermana de Carlos, fue la primera en conocer lo sucedido, quien a través de sus redes sociales escribió. Mis sobrinas, mi cuñada y mi hermano. Por favor, díganme que esto no es cierto. La directora del hospital de Roatán, Ruth Cacho, contó Jairo fue el único que intentó hablar, solo dijo que atravesaron un ventarrón antes de caer. Dentro de las víctimas también se encuentra Angie Nicole Flores de 18 años y Andrea Abigail Flores Hernández de 8 años, quienes viajaban solas. Con el corazón destrozado y entre lágrimas, el padre recordó el último día que compartió con sus hijas antes del trágico incidente. Asimismo, mencionó que le tenían una sorpresa para festejar el Día del Padre. Hoy Roatán no es solo una isla de playas hermosas, también es el lugar donde el mar guarda los nombres de 12 almas que nunca regresaron a casa, donde una familia entera se perdió, donde un copiloto cumplió su sueño y un hombre que iba a despedir a su hija terminó perdiéndolo todo. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi. Te un otro biaha.